Ya, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Jumpa lagi dengan Cahdalan bersama Mas Graha Diesel ya. Pada kesempatan kali ini kita mau merakit bos pom di workshop yang baru ya. Workshopnya baru seperti ini. Ini kita mau merakit bos pom Mercy OM352 ya. Dan elektronik, kunjungi SPJG Mebel, Jalan Pandanaran depan Pasar. Unyernya sudah masuk. Berbagai macam mebel dan interior atau segala macam alat elektronik seperti kulkas. Dan ini adalah DV atau delivery valve. Pembelian sepeda listrik Uwinfly hanya 5 juta. Kemsong. Bisa cicilan tanpa kartu kredit, bunga 0%. This is adalah washer. Dan kakak SPJG semakin lengkap melayani Itu pasli. kebutuhan Anda. Yang ini adalah gemuk Fasli. Ya, workshop kita baru, guys. Jadi semangat ini Mas Gerahanya mengerjakan perakitan bos pomnya ya. Ini, guys. Lu garap injektor Asli bos ya. Original berhasil. Ya. Halter delivery. Ini 6 silinder, guys. Jadi Mercy OM352 itu 6 silinder ya. Ya, sebelum kita pasang holder deliverynya pastikan harus ada o-ring dan kita kasih gemuk Vaseline ya. Ya, lalu kita memasang kontrol sleeve. Ojo diomongke 6 patokan Jawa. Di kaitannya ini dengan flag travel. Ya, keenam kontrol sleeve telah terpasang, guys. Saatnya kita memasang spring ya, Pak ya. Spring seat. Ini spring seat masuk ya. Spring seat sudah masuk. Simse, Pak. Flower spring. Spring sim flower. Keenam spring dan sim lowernya telah terpasang. Sekarang kita saatnya memasang tepet nih. Ya,
Jadi kalau kita memasang tepet ya, itu pakai special tool seperti ini ya. Alat spesialnya seperti ini, kunci ya, atau special tool buat nahan tepet biar springnya nggak balik ke atas. Seperti ini. Kita kancing dengan special tool ya, biar tepetnya tidak balik ke atas. Dan seperti ini wujudnya tepet ya. Jadi posisi special toolnya itu nyatok pada tepetnya guys, biar tidak balik ke atas seperti ini ya.